dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diretso na naman kita. Trabaho na naman. Petsa 23 na ngunyan kan bulan ng Hunyo taon 2025. Sa paghampang niya to kan semana asin kasiributan, ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Mantang programa na pong Tingogan Banwaan. Naglalaom na ang kadakol-dakol na nagdadangog kasubago. Nagdiretso man lamang igo pong natada. Namamuyaman na sabayan man kami sagkod alas 10:30 ang pagkaudtok. Mantang kamo dyan siguro naghahanda na kan pangudtuhan. Mag-iriba-iba kita sa paagikan paghinanyog nga to kan informasyones na maborotwa. Magiging katabang tadyan ang samuyang chief reporter asinan grupo. Si Pading Jimmy Nasalita, kumpareng Al Armario asin Pading Jomar Bien, Joshua Bino, Angel Mustasa, Karang Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control. Yaon dyan ang samuyang OJT si Casey Tanay. Kan Camarines Polytechnic Colleges kang nabuwa. Siyempre sa supervision niyan kan samuyang Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay. Ano palan Jerome so resulta kasuhapon kan so NBA may nag-game 7 na. No rin ba so game 7? Ngunyan ano? Mario Josep naman o. Yun na naman. Daya ko nakasabay ngunyan sa purustahan. Paano ba? No. Kasusaro nakabakalako lamang ning tulong pidasong kalsun. Gana so plus 5 ko. Ngunya nakalingaw kita kan sukat na pasaway na Iran na ini. Binumba na kasuhapon kang Estados Unidos de America. Kalingaw kita no. Endemar, anong 45, 42. Sisi ang leading. Pacer. Passers! Second quarter. Si kaduang kamtang na. 40 seconds na lang. 40 segundos. Taro na sa nambaya. 44, 45. Pwede siguro maghabol. Ang problema, Endemar, may kumagat daw. May kumagat daw niya. Pero na yung makagat mo niyan. Burungagan akong burungagan. Game 7 na yun eh. Kumagat daw ning may plus 5. Inda ko siya na. Talaga naman. Good morning. Patas na. Pwede may kumagat. Ana? Pwede may kumagat. Patas na. Patas na! 37 seconds to go. Patas. 45, 45. Pwede. Duman kita mapait pa Indemar sa second half na, no? Gari mapun man sana sa zero. Yan, patas na, halftime. Posibleng patas yan, halftime ang score. Back to zero yan. Aberda. Kulibaton ko daw so sa kuyang kunyan. So sa kuyang adversaryo. Don Ramon Regino. Maray na aga tabi Papamon na Regino. Yun, sinasabi ko. Yun na ang live yan. May Gcash pati loko-loko. Pingarong na. Sabi sa 45 pareho.
Yan. Iyon na nga. Isisay daw makasas ako sa Gcash niya. Patas na, Daing Plus. Patas sa Daing Plus. Mala mo yan, oh. Pareho baga, ma-back to zero kita sa second half. Yan. Aber. Nakabaya na. Ano na? Nakabaya na ang sarang punto sa Thunder. Mapatas yan, hindi man. Pero 24.5 segundos. Ano consideraw? 1 point. Hilinga. 17 something point seconds. Bulak kang Pacers. Sinasabi ko. Yan. Hops. May screen. Yan. Nag-switch. Hops. Tira 3 points. Nadali na 3 points. Simpleng kawat. Simpleng screen. Simpleng step back. Remate bang! 3 points. Ayan, sinasabi ko. Malinigo. Simpleng screen, slide. Tapos step back, ano pa? Sa newsroom, si Andy Mardila. Kasabay ang bilog na tropa si Ma'am Shia Aleron, Jen Matthew Balyaran, asin Nicole Ann Gloriani. Sasabayan pa sinda ni Jimos Barrios para po magsumada kan mga istorya sa lado lokal, nasyonal, internasyonal. Yan pong nakakadarangog dindong istorya sa samuyang news breaks asin sa major newscast nagakabara sa po nindo sa DCGB News Online social media portal kan DCGB. Mantang sa IT, Jerome Nico Martinez. Papa Mon, marhay na aga tabi isay mo. Nyain ka, Papa Mon na Regino. Maray na aga, Sir Mel Antivola. Happy Monday man tabi sa say mo, no? Ecstasy. Extano. Paradang ta si Sir Mel Antivola. Uy, nasa Ligaspida si Papa Mon. Salamat tabi, Don Ramon Regino. Thank you so much for listening tabi, ano? And kumusta na lang sa familia asin sa tropa si Don Ramon Regino sa tuyang barkada. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning tabi. Anan sa kuyang telepono numero is 0942-670-1195. 0942-670-1195. Smart po yan. And 09660730-115. 09660730-115. Maray na agad yan sa mga parantabay niya to, yung Triskelion 1968. Mga tropa dyan, ano, na mabudol fight da ang Triskelion ngunyan pagkatapos kan pagluluto ninda sa tuyang kwantabi, mga parantabay dyan, ano. Magapot kita tabi, ano, ang hapot na hapot ka na naman. Ano gusto nindo pag-restoryahan ta ko niya na Lunes? Igo akong mga nakalinyadang tema, pero Serenen de los Reyes maray na aga tabi isay mo dyan sa Men and Women kan Bato MPS. Yan. Any suggestment tabi, sabi kan ibabaga, ano, any suggestment. Yan. Anong tema ang gusto nindong pag-uro-iristoryahan ta lamang tabi, you can text sa number ko
0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0966-0730-115. O dyan pa lang sa sa 3rd District, may, sige, keep on texting tabi. Good morning lamang mga taga Legazpi. Yaraon po kamo tabi, Legazpi Sentro, Daraga, and Albay District. Maray na aga tabi sa Indo. Sabayan man Indo, simple man sa ng programang Tingog Kan Banwaan. Sabayan man lamang nindo tabi, ang Tingog Kan Banwaan, maski puro paano. Igo lamang man kita. Chief Tech Ramir, igo man lamang kitang sabi ni Sir Renen, say nagpuon ang giyera kan Iran. Saro sa mga kuaninda. Tapos etong Comelex filing of case against Rosal, interesting topic. I'm very really sorry pero ining kuan, I'm not prepared ining kasubanggi may informa sa ko ining sumanungod kay Governor-elect Noel Rosal. So Comelec nag-file nin kaso, yung criminal case na yata ito, pero pardon me, taod-taod ikunyang ko lang, i-reorganize ko lang ang sakuyang memory, buda, so date nga tong stock knowledge on the matter, pero yung background, igo kita kaanin easy ka ito pa. Pero taod-taod po, ikunyang ko lang, i-recuperate ko lang. Sige, interesting topic da ining sabi ni 8057, Comelex filing of case against Rosal. Interesting topic, tabi, yan. And, iba pa, taod-taod ikwantayin. Keep on texting, tabi, tabaka sakubun, nindo itong medyo igwa kita nin mahiwas-hiwas pang pagkaaram sa istorya. And, ini managad kay Governor-elect Noel Rosal, baka makwanta yan, ma-take up ta yan, tabi, iyo tabi na pag-move sang Amerika, Iran ang tukaron mo Sir Pio sa Iran da ito tabi. Sain nagpunang gera kan Iran ta nagkakaribok sinda. Pwede. Uy, listening while driving, update po regarding Iran and Israel. Seemingly sige tabi. Within the program, we will find ways na may squeeze in niya to sa very limited time niya to. May mga reports pa kaya kita dyan, buda iba pang mga tutukaran pa. Sige tabi, we will try to take it up tabi. Iko kita nin mga nakahanda man dyan na tema kan May istorya mo na kita sa luwas. Keep on texting tabi, and sa kuyang kwan man, LCY, ito si ELCY, good morning. Listening while driving. Wow, thank you so much po. Sir or madam? Salamat. Nice knowing na maski nagmamaneho katabi kan sa imong vehikulo, nakaantabay ka po sa DCGB. Ma'am or Sir LCY. Pardon, my ignorance. Parang madam siya, yan, si Madam ELCY. Okay. Taga-sain ka po, Madam ELCY. Thank you so much. So sa Iran ang sayang gusto, tapos si Serenen man itong sa Iran, then sarong texter niya to sa Iran, then sarong texter manungod sa itong sa Comelex filing of case against Governor-elect Noel Rosal. Bueno, sige lang, keep on texting tabi keep on texting, and we will weigh the options kung arin ang mga maiinot yan tabi niya tong matitake up sa programang Tingog Kan Banwaan. Dagdagan tamunan, istorya dyan sa luwas, alas 9:20. Kumusta man kamo dyan mga parantabay niya to sa internet, online na hali sa Pilipinas. Diyos maray na agatabi sa Indogabos. Mga nakaantabay man dyan sa DCGB News Online. Si Karen muna, may istorya dyan sa luwas. Karen Ala, on the spot report. Uy, nag-chat back si Ma'am ELCY, female po, Sir Pio. Sige tabi, madam, thank you so much for responding.
And true indeed, nakamonitor po ka mo. No? Salamat din maray. Ingat po sa pagmamaneho dyan sa La Calle. Ano tabi? Karen Ala on the spot report. Si Karen, ilawag tangunan mga istorya dyan sa palibot. Karen, good morning. What's happening, tabi? Yes, thanks a lot, Tabi Sir Pio. Halos klarado na sa mga oras na ini, ang gabos na mga gamit technical, mga office chair, lamesa, asin iba pa duman sa lumang session hall kan sangguni ang panlalawigan ng Albay. Dahil anta, ito una gabos di kinakaparalyo sa Capitol Annex, ang mga sagamitan, kung sa inyauna, ang bagong session hall. Kung mahiling dyan, Tabi Sir Pio, sa satellite monitor, kung sa aldaw na ini, dahil na magagamit pa sa ano man na bagay asin aktibidad pa, ang nakagawian na magayon asin aesthetic na session hall kan Kapitolyo, dahil ta pinagpipreparar na sa bagong session hall sa Tio, bago dapat ang Webes, petsa 26, na iyong ultimong session kan presenting sanggunian, bago ini tumaralikod sa serbisyo, sa katapusan kan punyo, man kang kung mahiling man ang kamugpakan ngunyan kaining bagong session hall dyan sa Tio, yaw na su Philippine flag, su banner of flag kan gobyerno provincial kan Albay, yaw naman sampa. Su mga tukawan lamesa kan mga board member, yarao na, halagad tigtala plansya pangunyan ang lamesa kan presiding officer, kaiba na ang mga miyembros kan sanggunian sa hampang Palisar Pio, nakatalaan ining inaugural sa ikinseng sanggunian panlalawigan ng Albay, sa petsa 8 kan Hulyo bilang primerong sesyon kan masunod na sanggunian panlalawigan ng Albay. Yan, Palisar Pio ang report, Karen Ala, SCGB. Salamat, Karen, sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala on the spot report. Aram nindo, ano, dakol kitang nakakahuron, ha? Manungod dyan na, inutuntay ning suki Karen, so report ni Karen, Chief Tech Ramirano. Bakong nakalaog ka na dyan sa sanggunian panlalawigan, ika Jerome, nakalaog ka na sanggunian panlalawigan, so dati, sa main building ka na Kapitolyo, ano, aram nindo, gulpi ang nanghihinayang, because if you will physically compare yung setup kang old sanggunian panlalawigan session hall, ikumpara mo niyan sa bago dyan sa Capitol Annex, medyo tibang ang laban. Medyo tibang ang laban. Physically. Although, historically, ang sanggunian panlalawigan talaga man dyan sa Capitol Annex, kaitong so antigo pa iyan da ipapinagkuan, da ipapinag renovate. Inabot pa nga ni ang kaito kaso pag-iriba tadig di dati, si defuntong Sophie Ayala, kan kinatawan pa siya kaito. Nagkaanirabutan kami kaandigdi. Haloy na panahon, we were the originals kaito sa Mega Force Patrol. Si Sinana Sophie, iyan angkor duman sa top rating. Dati ng top rating iyan na so pagkaaga anong titulo kang program, so pag sign on, igwaning titulo ito si Suki Nana Sophie, 1 hour lang ito, pero talagang alintutong todo si Nana Sophie. Number 1 na yan, dahil nagliwat, dahil nagkibrada hanggang ngunyan. Diyan kay itong session hall sa ngunyan, renovated ng kunyan. Renovated ng ano ini, Capitol Annex. Okay? Uy, Madam Merly Caceres, good morning tabi isay mo. Madam Merly Caceres. Yan. Sabi ni Pading Nald, pass the mic. Yan. So pass the mic ka ito ang pagkaga. Number 1 na yan. Day nanggad din nakatuwal kaan. 5 to 6 a.m. yan. Nana Sophie ka ito. Number 1 yan. Talagang iyon na estabilisado ng number 1 ang pass the mic na yan. And all the succeeding programs tabi ano. Diyan kay ito pasukan so old session hall sa kunyan sa kunyan ining Capitol Annex ang bako pang kay ito antigo pa yan. Diyan talaga so original. Then buminalyo digdi sa bagong Capitol Annex kang bagong edipisyo ko yan kang Kapitolyo kan buminalyo diyan magayon so design.
it was during the time of Governor Al Francis Bichara. Pag kan kaitungan reporter kita diyan sa luwas, kan matapos iyan, nagkaigwa kita ning maskis kaming mga nagko-cover, mga ordinaryong reporters, nagkakaigwa kami ning halangkaw na steam or halangkaw na moral because once na paglaog mo diyan sa dating Sangguniang Panlalawigan Session Hall, mafe-feel mo ang prestihiyo, buda ang dignidad. Lalo na kung kinatawan ka gayud, ang physical ko niya set up garo senado, carpeted, igwanin gallery, naka-elevate ang presiding officer plus mga staff kang secretary to the Sanggunian, igwaning audio visual, ang aircon malipot, ang tukawan kan mga nasa gallery, garo ka na sa sinehan. Tabi? I don't know why kung natata binayaan iyan pagkatapos ini ay kung kamutabi igwanin mga kwan, igwanin panahon so mga nakalaog na dyan Sangguniang Panlalawigan na dati, ikumpara nindungon yan sa bagong Sanggunian Panlalawigan Session Hall. Yung bagong Sangguniang Panlalawigan Session Hall, bako man sa pagtatsar o kung parang ordinaryo na sana na session hall. Tabi dahil na so prestige baga, although bako man so lugar, and bako man gayud so physical get up or set up kan, but it is the content gayud so performance kan mga membros kan Sangguniang Panlalawigan ang magmamatter most. Pero sayang ilingon nindo niya ilingon nindo so parang sarong ordinaryo sa ng conference hall baga, naka-elevate lang ning diit sukwan, at bakante sa nang kunyan, na binurugtakan ning lamesa, although bago baga yun, siyempre igong sound system, ikumpara mo duman sa dati, harayoonin maray. The prestige and the dignity kan physical setup na wara. It won't matter siguro ining physical setup because what matters most is itong so performance ka mga members kan Sangguniang Panlalawigan. Chief Tech, nakalaog ka na Chief Tech duman sa dating session hall, day pa sa Kapitolyo, magayunon baga ito. Ngunyan hilingaan ko niya sa third floor kan annex, although bago malinig, but the setup is an ordinary one. Pero kasada baga so nag-entra sa sarong hall ning sarong hotel na bear dahil pinagkaiba sa sarong parang auditorium sa sarong hall ning sarong hotel na di burugtakan sa ng lamesa igwang mga adorno, iyon na arog na gad ang kaantabi. Ang sasakatan nindungon yan ng mga elihidong miyembros plus ding secretariat na magiging ng session hall kan Sangguniang Panlalawigan. Sayang, inda ko tabi kung anong gigibuhon ka ito na dating Sangguniang Panlalawigan Session Hall na dahil man kitang nahihiling na defekto sa satuyang simpleng paghihiling, physical na paghihiling. Bako man kitang inhenyero, dahil bako kitang arkitekto, kung but well, we submit to their wisdom, tabi. Kung natataarog ka nan, we were expecting na itong so babalyuhan nindang bagong session hall, pareho ang setup or at least maski bako masyadong pareho, igwala mo ning kang araw ka itong beauty and prestige na ang kumbaga ang Sangguniang Panlalawigan baga is the melting pot kan wisdom kan mga lawmakers na ibinoto niya to nanunungod sa nang yaon man sinda sa sarong lugar na medyo marayman gayud ang kunyan ang sistema ang get up, pero ilingan nangon yan daining pagkaiba sa parang sumakat ka sa mga hotel baga na igong mga function hall, bear iyan
puting salog. Tinugta kaning lamesa, pira itong mga lamesa duman, sound system, aircon, nakailibar maning pirang pulgada gayo dito susukunyan kan sang kuni ang panlalawigan. So, kunyan, so presiding officer. Arog lang ka ang tabi, ano, very, very much in sharp contrast duman sa hinalian nindang session hall dati, ano. Well, that's only one peanut of a brainer, kumbaga, piga para kiriblit makita kan mga barkada ta dyan, mga piyo, gari mabundo manan set up mo kan sangguni ang panlalawigan na bago. Ordinary na sa nangayadi. Parang hindi ka gaganahan eh. In a sense, hindi ka gaganahan. Dyan sa dating sa paglaog mo kayo sa old sangguniang palalawigan session hall, carpeted yan, malipot, you will feel the prestige, law-making mananggad, ano, set up talaga na, pag ika-resource person na imbitaran, kay puhan mong magpreparar because ang lalaogan mong chamber sa set up pa sana, physical set up, talagang kagalang-galang. Halimbawa, resource person ka, naimbitaran ka sa sangguniang panlalawigan, may committee hearing o plenaryo, tabi, mag-get up ka maning maray. And makunyan so halangkaw na pagiging sibilisado kan na hururon. Tapaglaw mo parang Senado nga na eh. Although yung Senate ganyan, medyo mamundo, tahilingan na nagkakapirang miyembros sa Senado. Ano? Pera de los Obos, ano. What I'm referring to is yung setup, ano, si Sir Renen, kanya ang kadigdi, nakalaw ka na baga dyan sa dating setup kan sangguni ang palalawigan session hall, ano. Magayunon baga iyan. Ngunyan, inda. Kung papaano na, pag sakat mo dyan sa session hall, plain, bare, na binurugtakan lang ning lamesa, siyempre, bago man gayon sa mga muebles, but nothing of the short of the ordinary, na parang aning kunyan sa mga hotel na function hall, na binugtakan sa naning na pirang pulgada, na elevated na plywood platform, yaw na duman su presiding officer, plus yung staff kan sangguni, secretary to the sangguni ang palalawigan, then sa baba, almost level nga na eh. Yan na so mga lamesa na nakarelinyada, both horizontal and vertical. Yun na. Ay, nako. So, gone are the days na yung magayon na set up po kan sangguni ang palalawigan session hall kan Albay, wara na po yan. I don't know. Ma-verify kita kung ano ang gigibuhong kaan na lugar na antabi, ha? Sabi ni 7478 plus the mic, pass the mic po. Program ni Nana Sophie Serpio. Uy, si Sir Violeta Burilla, maray na agatabi, kan barangay Hacienda, Maliktay. Maray na agatabi sa imo, Madam Violeta Burilla, kan barangay Hacienda, Maliktay. Si Madam Merly Caceres, nagdadangog. Madam Merly, good morning tabi sa imo. Diyan sa Bitano. O di paano lamang ha, sige, taod-taod ta pag-urestoryahan ta ang mga tema sa indong pinag-suwestyon to the best of our ability man, and itong sa tuya ang mananasasaray na knowledge, ano, sa tuyang programa. Papa Ping, base sa discussion mo, mat be sabitahe of design session hall, who decide? Ini 5462 dai man guide masabutay kan, pero natama ta pagsabutay yon, subinalyuhan lang kaya dai naning improvement na masyado, binago lang yung tiles, pintura, gabos dakol man na mga physical setup na binarago naman, pero it's nothing short of the ordinary na auditorium. Tabi bako arog kayo na dating session hall kan sanggunian panlalawigan, ano? Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO, visit a branch near you for special fiesta offers this June. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at caricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Diripuan sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makilisad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po poon June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinumawgmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, otot, trade fair, kinadakulpang. Festival na! Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. O sige tabi, no, di duwang tema so ipinagsuwestiyon kan sa tuyang mga parantabay sarong lokal buda sarong internasyonal. Ano? Now, inutunta ining sa lokal. Manungod ini sa kaso bagang pinaghahampang ni Governor-elect Noel Rosal which dates back ang kapinuunan pa kainiso ito pa bagang sunakainot na mga eleksyones. Ano? Yan. Paguro irestoryahan tan. May report mo na kita diyan sa luwas. Nasa linya, ang samuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy Nasalita. Jimmy Nasalita, on the spot report! Ilaw tatulos ang informasyon ni Chief Jimmy. Compadre, good morning. What's happening? Yes, salamat tabi tadi. Yung kita ngunyan dagdi sa sitio Kigasang
sa barangay Burabod sa Banuan kan Libon. Ini so may halangkaw na bulod na ruminasay kan na after kan bagyong Christine kung saan miserable and kamunduan so nagkamaratian kan na mga nag-aarapiktaran na mga residentes nagkawararan ki mga istaran ta nagkatarabunan nga ni indigwa ni nagadan and sa ngunyan tabi pa di pag abot niya to digdi sa lugar kung ka ito haros sa pamando kun kururot gurumusan pandokan mga residentes dahil nga ni kan kamunduan ngunyan medyo masalinggaya tabi pa di. Wow. Dahilan sa may good news na. Good. Actualmente, may groundbreaking activity ngunyan na nagigibuhon. So mga nagkaarapiktaran, iguanin pondong inalokar sa provincial government. Papatuglukan sila kiyarong makukasan itatao sa ina. Papatuglukan sila kiyarong kantidad 350,000 pesos. Iyugun moan. Baka na basta-basta ng haro. Pero provided ang kondisyon sa diri mo haro an lote. Ang daga. So wala ki daga naputol ang linya. May relasyon na kaito sa report kaito ni Karen na ala iman agad ang so sistema dapat so naafektaran ka itong so landslide diyan sa Sitio Burabod kan Libon sa Libon igwaning sa diring daga ngunyan so daing daga ito so medyo madidehadong diit tagari makikiistar ngo na kumpadre go ahead tabi check Jimmy. Baba nagahalat na lang pagkabutig din ni Governor Glenda si Provincial Engineer Dante Baclao. Sige daw. Hello Engineer, good morning po. Sigo, good morning po. Tapos si municipal engineer yan na agabot na digdi. Sir, good morning po engineer. So sigo Glenda ang pigahalat then si Mayor Das Maronelia. Inoton daw si Kapitan Erwin Perez so barangay niya pati siya suwarong niya sabay si Kapitan sa beneficiary. Kapitan Erwin si Pring Pio po sa angkor sa DCGB. Magad lamang po kami kinitalye regarding kaining medyo masabit ang good news na para digdi sa mga napiktaran kan na landslide kan mga nagtalikod na daw. Pwede si Kapitan Erwin Perez. Ay, good morning po sir. Ay Kapitan Erwin, marhay na aga si Pio Fernandez po tabi So, primero, pira po so magiging sigurado ng beneficiary kan so mapapatugdo ka na ninharong tabi. Over. So ngayon po sir, anong lang so nakapreparar kang mga requirements po. Pero nasa 32 po sila sinda na beneficiary. Iyo po. Ngunyan, next question is nata po ta anong sa naso nakakomple ano po sa mga requisitos. Over. So iba po kaya wala man po sinda sa diring lote. Yun ang pinaka-problema. Dapat po may sa diring lote. Ayun, Now, ining nakapresentar sinda kan dokumentos legal na igwa sindang lote. Iyo po. Opo. Dispes, ano nang mangyayaring masunod tabi pag igwa ng lote? Kung igwa ng lote, ikukuhan lang po ninda. I-submit din na digdi sa sa LGU, kay Engineer Serrano. Para po ma-process so daron po duman sa probinsya para po ma-process so mga dokumento nila. Tapos papatugdo ka na kan harong. Iyo po. Okay. Kung dahil man po, so kung wala talaga, mahalat po sinda no resettlement. Yun. Iyo nga ni tabi kap so isunod ko ta ng ihapot. Paano itong so mayoriya na day man po talaga ning nakuko ang daga, day maning pambakal o day maning sa diring daga. Paano databian mangyari sa inda. Over? Nagalat po kami sinda sir nung resettlement. Ang problema inaagi pa kang LGU so target na daga na gigibuon kay relocation site. Naghahanap pa sa lokal na gobyerno. Igwa na sir target. Yun. At kaulayo na lang so tag sa dire. Negotiation na lang sir. Negosasyon na sana. Medyo huro halawig pa kumpara duman sa may sa dire ng daga tabi.
Iyo po. Natandaan ko sir kang 2008. After 3 years ito natawan eh. Oh. Na-realitar sa proyekto. Okay. Paano? Ano ang sa indong, kumbaga, asigurasyon man duman sa mga daining daga talaga, tabang papaano, tanganing day man sinamawaran ng buot tabi. Go ahead po. Ano po sir? Ano po ito? Kumusta sa indong ititao man na assurance na idadagos ang tabang lalo duman sa mga day nakakakuapaning daga na may speed up so pag-process kan relocation nga ni mapaharungan man sinda over. Ikutin man sir, tiga-asikaso man po na makakuan talaga ito. Na mapadali man ang proseso. Maski sabi nga ni nahaloy, ikutin po may na matuwan-tulos. Iyo, takahirak man da sir, mahilang da sa pag-iriba iguanak pero sinda dai pa kaya papaanong kayan. Sige tabi kap, salamat din maray. Ano sir? Salamat po. Sige po. Salamat po. Okay, so yan itong so iba pang hapot tabi pa di an makakasimbag na kito regarding sa mga so waraki daga. Iyo. So diyan na sa provincial resettlement side hindi sa provincial government. Igwa na dapat anong natatarget man kay lang siyempre so proseso haloy. Medyo halawig pa yan. Okay, rakman ano sumahaloy-haloy ano. Okay. Sige. Uni pa di, kung matatandaan, so halangkawon bagang bulod na pinagmina na kinalot ni Hararumo no na unestimate kan taga MGB duranti kan na laog baga ito kan DCGB nyo sin kan taga MGB. Kung gurano mga 4 na palapag ang langkaw. Apat na ngunyan luho baga ito. Paano nangunyan kitubig? Ayan, tanag paraura na. Ano nangunyan an kwan kay ni? Gustong makaigwanin in-depth na investigation giraray. Tigahagad ninda sa mga ahensyang concern kay ni. And actually, nakantos na dahil ni sa national, hindi nagpasiring na digdig, kundi dahil man nakalaog sa national MGB, representative digdig, hararumon nga ni, dahil kayang laogon. So, pigkon nindo ito, pading Jimmy. So, ano yung mga konsyalin? Kasi hindi so nakadiscovery kayo ni Kaninot, kung saan itong illegal mina, si Kagawad, Lumibaw, first name? George Lumibaw. Si Kagawad George Lumibaw. Okay, Kagawad, although bako itong mina sakop na nindo pero party ka mo ka nakadiscover ka ito. Kagawad Lumibaw, sabi mo na may nagdigdi ng mga taga MGB National. Okay, nakasabay ka mo kan pagbisita duman. Ano ang sitwasyon na duman kanta? So ultimo ka ito nakasabay sa DCGB. Pinasara ito kan MGB so digdi sa lokal. Dahil pakitubig. Ano ang sitwasyon? Si Pading Pio po sa angkol sa DCGB. Good morning sir. Yes, Kagawad, si P. Fernandez tabi kan DCGB. Ano na po ang kamugtakan ka itong mina na ipinasarakan MGB local digdi tabi? Go ahead po. Sa ngunyan po, sir, pano na itong tubig. Kaya medyo, sabi ko nga garo delikado naman ito. Iyo, bakong nag-iriba ng pati dyan so sa mo yung chief reporter yung nakahuron mo dyan si Chief Jimmy hararumon ito pirang mga iskalon kumbaga pa ibaba mga pirang iskalon ito po basta hararumon ito ngunyan puno na kitubig pala igwa lamang dumantabi Kagawad nin ulang na pwedeng maka warning sa mga tao na daay mahulog duman pa irarom over. Sa bagay, nakapadlock naman po ito, sir. Ngunyan, ang kinakatakot may kung ito bumigay, gawa ng pano na baga kitubig. Kung lumampahog, tas sumarumsub ng todo sa tubig, bumigay na, mawagas na ito tabi. Ayo po. Okay. Now, so, ano sa indong pinaggigibo na kumbaga nagpasiring dyan man so national na level kang gobyerno yung Mines and Geosciences Bureau kan DNR dai nakalaog ano so nangyari pagkatapos ka ito? So nag-request po kami na i-pump ito para maano ang tubig kaya lang dakulaon da ang gagastusin duman.
Ayun. Kumbaga, ipapampaluwas ito. So, igawang submersible pump. Pero gulping gastos ang kaipuhanan. Iya po. Ay, nako. O di, paano kayan tabi? Ano sa indong pinag-ibod na dyan na kumbaga, pag-iingat na sana? Go ahead po. Sa bagay, itong portion na ito, sir, sakop ito kang San Vicente. Pero hahagipon ka ito ang suna-una kang Burabod. Sa Sakubon. Iyo po. Oy, sana daiman ipagtugot. Ano? Oho. O di, sige tabi, kagawad. Salamat sa impormasyon tabi. Iyo po. Thank you po. Okay, so yan tabi pa di si Kagawad George Lumibaw and sa iba pang members kan Sangguniang Barangay Digdi sa pamamayo ni Kapitan Irwin Perez. Yan na, nag-abot na sa Gobernador and Mayor Das Maronilla. Okay, so yan na tabi pa di. Tantabayan tanalangan mga development digdi. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadre Chief Jimmy. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Ali dyan sa luwas, Angel, medyo alanganin. Tamabareta si Jen, alas 10. Pag naputol ang connection mo, mag-redial ka na lang. Ikaan ipa-priority after ka news break. Asin nagkakaperang hanap buhay. And so tema, naaabuton kan sa tuwing oras. And hopefully, yaon pa po kamo so mga nag-antabay sa programa na nag-text ka subago. We will be right back. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakasalari pa man giraray sa assessment ng Department of Foreign Affairs o DFA ang desisyon kung kaipuhan ng iitaas sa Alert Level 4 ang status sa Israel asin Iran. Kasunod naman ini kang pag-atake ng Estados Unidos sa Iran nuclear facilities. Sigun kay Department of Migrant Workers o DMW, si Secretary Hans Leo Cagdac, sa oras na magtaon ng go signal ang DFA para iitaas sa Alert Level 4 ang status gikan sa presenteng Alert Level 3 tulos na maalalay ang DMW sa mga Pinoy na apektado kang gyera sa duwang nasyon. Makikipagkoordinar man ang DMW sa mga embahada kang Pilipinas sa Iran asin Israel. Sa ngunya nakatutok ang DMW sa mga Pilipinong gusto nang mag-uli sa Pilipinas na nag-avail kang voluntary repatriation asin nakatutok sa mga itatao na tabang pag-abot kang nasyon. Yan ang pang-alas 10 na bareta. Sa iba pang kumpirmadong bareta, bisita ng samuyang Facebook page DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. We got
Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Hain si Jerome, tabi Chief Tech. Baloon niya pang ibugtak dyan ang score sa telebisyon. Gagapoong ko ang telebisyonaan. Saro maniniman si Chief Tech Ramiro. Ibubugtak pa na si score. 20 puntos na labang kam okay siya. Walang iya kayo. Mga sugo kayo ni Satanas. Balo apang ibugtak ang score nandyan. Buday oner mo si Indimar ka ni score. Maray nga ni Chief Tech Ramiro, ako nagkasara sa pustahan mo niyan. Dawa maski +5, daog pa. Oy na si Jerome. Shh. Balo apang ibugtak mong score dyan sa telebisyon. Gagapon ko ang telebisyon ng talaga. Tabi lilamag so okay sining 20 ano? Jesus Mario siya. Pero ito, iliga na dyan ako sa score. Loko-loko kang tao ka sa score. Pero na, maray nga di ako nagkasarta, nag-tekso ko niyan sa Gcash kaya. 81 pira ito. Oh! Babay tiyag lamang. Bay na. Maray nga hindi ako nagkasar sa purustahan ngun yan. Ano pa man o? Third quarter na Jerome. Ade. Fourth quarter na. Oh, ano pa? Day bali, may souvenir man ako Jerome. Nakamakala kong turong Carson kan so game 6. Ayan na. Ano pa man kan fourth quarter na. 84-68. Uyugon mo an. Binurubumbahan. The best. Mag-celebrar ka na Jerome kan linukay. Buda bihon dyan sa sala. Di pa no, nasa linya si Angel. Dahil naputol yung linya. Okay, nakalinya da si Angel na Mustasa. Ilog niya to. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good morning. What's happening man, Angel? Ano ko taan na Sir Pio, so babakalon mo kung nakapusta kang unian. Kalso na naman. Kakabagang dusina lamang. Gari, day ko makatubatel. Day ako puminusta na. Hiling ko so hero-hero. Dawa +5 pa. Day nanggada. Day nanggad pala. Oh, sige. Anyway, Sir Pio, good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdag tapang bareta. Ipagpapadagos kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol ang pagkondukta ng random drug testing sa mga driver asin konduktor kan mga public utility vehicle sa rehiyon para masiguro na nagmamaneho sinda na ligtas sa tinampo asin wala nin impluensya nin illegal na droga. May nagkondig sa satuya, magastuson ka palan sa kalson papapiha. Ang bida kaya ang Sir Pio, paka-urusan, ititapo. Nagre-report sa Angel, pigdi-demonyo ko kan mga Satanas na niyo. Sige, go ahead. Nagkare-reparo na pag sa kalson mo. Go ahead. Anyway, Sir Pio, ito ang pahayag ni LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo. Makalis ang ginibo naman na random drug testing sa terminal dyan sa may probinsya kan Sorsogon ka nakalihis na si Mana. Sinabi ni De Feo na daiman da gustong sabihin na Sir Pio na kada bes may okasyon sana asin na kundakul ana numero kan mga pasahero na maaragi, mauruli sa kanya-kanyang mga lugar saka sana sila magkukondukta dahilan ta kay puhanin dang masustineran ini. Lalo na ngunya na halos sunod-sunod Sir Pio at wala tuo ang mga nangyayaring road crash. Yan yung sinasabi tabak ito Angel na ang balor kan sarong pasahero na minalunad
maski bakong peak season, bakong Semana Santa, bakong Pesta Kanggadan, bakong New Year, bakong Christmas, is as valuable as sa sarong pasahero o kaya dakol na pasahero naglulunad kung peak season. Yes po, Sir Pio. Kaya idadagos ani na random, sige. Oo, Good. Kanakalinis na aldaw, nagkaigwa naman siya in koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency, Bicol bilang katuwang Maninda, and ang mga test kits po baga kayan, Sir Pio, provided man ka na Department of Health sa Bicol. Kasabay kay ni ana pagkukondukta Maninda in information dissemination manungod sa mga lane na dapat sunodon ka na mga drivers matang sindaan na sa tinampo. Kasabay man kay ni Sir Pio ang pagsiguro niya na matatawan ng penalidad ang mga individual, kumpanya asin korporasyon in kaso may violasyon. Ehemplo kay ni itong Bubis to baga dyan sa may parte kan pulang GL sa road crash. Yes. Na ikinagadanin tulong persona na sa ngunyan, sinuspender na ninda sa prangkisa ka na sabing sarong unit nin bus na rehistrado, and then nakapagbayad naman da Sir Pio Candanyos itong kumpanya duman sa nabayaan na pamilya ka itong mga nagadan na individual. Roger. Dahugon tatabi Sir Pio ang kabtangkan pahayag ni RD Defeo. Ito yan, although may mga aksidente man na nangyayari, kaya lang kung nihilingon po, it is really an accident na nangyayari. So kaya sabi ko po sa satuyang mga bus operators na dahil paglingawan ang pag-iingat permi sa satuyang mga driver. So digdi day man po ako kinahiling na araw ganan, digdi po baga satuyang tinampo day ka man digdi makapakaskas, ta nahilingan mo man ang reblocking, ang lubak. So kaya di ko masabi na dahil sa road condition taligdi, dahil nakapakaskas ng maray, dahil dyan kimakakarera. Unang-unang gabi ang construction and repair. Iyan, Sir Pio, natigtataram niya. So, manungod man iyan duman sa nag-viral po baga sa post sa social media na sa mga buses nagkakarera habang sindaan nakabuelo sa tinampo. Kunyan itong sa ito naka fast forward mode ito pa, no? Itong sa karedang ito kan mga bus na pasiring sa norte. Apo. Udig di day man managad makapakaskas ta reblocking ibaga iyan nga ni sa Facebook makonsuelo pag may na aksidente nagbanggaan pigbabasol so reblocking ano man ang reblocking day ma-aksidente makapakaskas ta may reblocking. Anyway, Sir Pio, iyan po ang mga nagdatang informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCHB. Thank you so much, Angel. Kasabay si Boy sa mobil. Angel Mostaza. Dire-diretso ka ng istorya. Paghali kay Angel, diyan kita minabulta si Chief Jimmy na salita. Ramon ta, diyan sa 3rd District Albay. Jimmy na salita. On the Spot Report. Chief Jimmy Giraray, good morning. Yes, pag-istorya ni Acting Governor Glenda Bungaw. So, paglaog na pagtama kan bagyong Christine, katutukaw pa sana, rinapado tulos, iyon suminabad saya Christine, na yung ngunyan kumbaga, dahil niya masabukan kung buhay na si Tuod, dimalas na bagyong ito. Sinundan pakilimang bagyo ng mga makakusog ng pinaka-ultimo si Pepito. Dangogunta si Glenda. Mga pagtutod. Ang provincial government ng Albay may tigikibo para ma-sustainable ang programa sa pag-abot sa disaster asin masiguro na daing na mautro po pwede siguro ang mayor na daing nagiraray mautro ang pangyayari pero mas handa na po kita ngunyan maski ang mga harang po mas magiging handa na sa anuman pong kalamidad. Importante yun na ang satuyang iistaran harayo sa anuman pong peligro kang kalamidad, na iningharong na initunay na mataas sa tuya ng proteksyon sa anuman na mag-abuto na kalamidad. Siniguro kang Albay Provincial Human Settlement Office sa palingan at siyempre ni Engineer Karen, asin kan aksimo sa pamamayo ni Engineer Baclao, sana very next year Mayor, pa-retired naman po si Engineer.
Then, mapaaram naman po and sa guidance kan sa tuyang provincial administrator, dakulaon kung bagay sa muya ni engineer kan mga engineer, si Doc Cedric na. Dakulaon kung tabang. So sa groundbreaking na inilubid na mabuhay ginaray ang sa inyong pag-asa sa buhay, magharanap na po ki Daga Mayor Kat, baka da pwedeng matawan? Hindi pwedeng magtao para maipagpadagos naman po sa ida. Pero maghihinap po na sampulan. May sample na. Kaya di ka mumatan, magpara. Hanap ngayon kaming daga. Baka ngayon doon man namin nangyari. Pero nasampulada po. Kaya posible ini. Kung pa sana ini, sisiguraduhon kan sa tuyang mayor na magiging board member na anuman ang mag-aging mga dokumento sa sanggunian talagang perming aprobado without thinking. Basta para sa libon buda, makusog ang kaini sa mga pagdiriba. Kaya niyang kumbensihon ang mga pagdiriba. Sisiguraduhon pa po na dahil ini mapupundo at mangyayari, matatapos ini Engineer Karen, kaikan masaluhaloy pa, dyan sa provincial government kang Albay. Ang PGA po, sigigibo ang gabos na esforso para sa komunidad na ligtas sa anuman na kalamidad. So, mabalos po sa inyo. Okay, so yan tabi pa rin. Na minsan ni Acting Governor Glenda Bungaw sa tahaw ni Diklom may liwanag man giraray sa bungad kan sa iyang mensahe kaso bago digdi sa Sitio Kigasang Barangay Burabon. Nakuha sa atensyon tatabi pa din mapuan pa sana may halangkaw na nyog digdi sa lugar na pinagatindugan nara ni Glenda Casobago. May nyog alangkaw. Tuminampahog sarong rawog ning nyog. Maray tinamaan. Ruminalasik digdi. Uy, sus. Maray nga ning so MC nag-introduce pa sa mga bisita. Dahil naugpaan. Ruminalasik pirang puno niyo. Saro, 2, at 3, 4, 5. Ano na nyo? Sarong rawog yan. Sarong rawog. Maringan, hindi pa napatangod lang gadig di. So, kapsol, na total bong taon-taon. Isus Mario, si paano daw na mga pasabog yan? Kung na rin sa bapo, nagpuon pa sa nag-introduce pa sa si MC kan, nag-acknowledge kan mga bisita. Biglang rampaog ang digdi sa likodan kan nag-MC. Plus report ko tanong kung may tinawaan. Maringay. Hindi to sarong rawog nang gaan. Kuan iyan, busion iyan, buhangon, ikon ang sabaw lugo dyan, ibubo sa time capsule, kumbaga. Iyo, kumbaga. Kung na rin sa mapuon sa taman lang tuminagdag so sarong rawog na nyog. Ay bako basta-bastaan. Bako basta-bastaan. Ito na ng sinyalis ini. Sabi ka ni ba mga signum. Iwan mo na timing unyan sana. Baga. Ay sus. Ruminalasik digdi. Kuday di kayo ko man na-pick out na nakuhaan kiputi sa pagbagsak. Sige. Anyway, so yan tabi pa di ang sa tuyang mga dahil ito pagilingon na negatibo. Kundi sa parte sa naging observation sa pagpuon kan aktibidad digdingon yan sa Sitio Kigasang sa Libon Albay. Jimmy nasalita di si Jimmy nyo. Thank you so much, Chief Jimmy. Jimmy nasalita on the spot report. Aber daw tabi medyo alangano na paano ba ya DJ Jerome pero nasukon yan dahil na ta so is kuan na hindi marimati na maray nga hindi marde ako kuminasar. Nagulpina 20 mga satanas. Dahil hindi na papamara paano na ini maray nga ni ako suminaway naman sa agyat. Hindi na magigog tinula. Mabintahon niya ng tapayas. Ano pa man, no? 20 puntos. 6 minutos. Halos 7 minutos. 6 minutos sa sana natatada. Yan, 20. 70-90. Sarado. Kuha na si... Nagkawat si Haliburton, ano? Ayo.
Iyo, dahil. Nagpretro pa man sa 71. Ay, ano pa man. Alalayan na sanaan. Pero iga pa, statistically, probable pang diit. Ay pagparahirit pa dyan. Dawa plus 5 po. Halimbawa, plus 5 mo na 71 plus 5. 76 dahil na. Harayo na tabi. Di paano kaan? Medyo lang nga na, aber daw, so mga naghanat kan tema, gusto pa nindo, alang ano na po, paano? Baka sa aga, and inda ko tabi, kung kamo, nagdadangog man paghapon, 4 to 5, ano? Sa aga o sa tingog gayod, or sa dyan na hapon, ining pag-file kan gobyerno na mismo kan kaso laban kay Governor-elect Noel Rosal, baka sa aga iyan tabi and dyan na hapon sa gira sa Iran, ano sa tuyang magdangog po kamo tabi sa hapon 4 to 5 p.m. tabi, ano duman sa ining Bicol target, tapos sa aga ining we will find time sa aga ining kunyan pigro requestin dong kay Governor-elect Noel tabi. Naku, mga kaso-kaso ini na kunyan na mga pakaito kan mga nakalihis na taon ano istorya politika digdi sa Albay. Alanganin na po 2588, alanganin na po hindi kita dipisil sukon yan diskutir ning bukod-bukod kita sa oras dahil mailalahad nin Maray Foundation and yung mga pangyari ano. May report pa kita sa luwas. On the spot report. Pading Jomar, good morning man tabi. Salamat Paring Pio, good morning sa mga parantabay. Maximum tolerance pa de ang police. Bako sana sa pag-arestar kan mga kriminal kundi pati sa batas trapiko. Ini an nariparo niya to digdi sa TV kung saan ngunya na aldaw nagpuo na mag-istrikto ang TV-PNP sa pagdakop kan mga may violation ng motorsiklo, especialmente helmet. Yan. Kanakalis na daw, nag-post sa PNP, TV. Na? Ang sabi kan TV PNP, magandang gabi po sa lahat ng motorista sa bayan ng TV Albay. Ang TV PNP po ay mahigpit pong magpapatupad ng batas trapiko simula Lunes. Bukas. Mangyari pong magsuot po ng helmet para po sa mga sumasakay ng motor. Nakiulay pa sa pulis. Kasama po ang backrider. Malayo man o malapit man po ang pupuntahan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa inyong kapulisan. Iyan ang pulis, Pinoy. Hindi ka pa nga ikan sumunod. Ano pa man baya, ade? Inagi na sa pakiuron. Pakiuron na lamang. Iya. Ginibo ini pa de, kan TV-PNP, dahilan para maprotektaran ini mismo mga motorista. Ini baga kung isipon padi kundi nganing lay sa nakayan. Bahala sinda sa buhay ninyo magsinda. Totoo. Para sa inda baga kaya lang may lay kaya naging stricto talaga ang pulis. Magigiramdoma na a week ago duwaan gadan na para motor so nagbanggaan baga head on collision. Yes. Susaro na rugado pa na irido sa ospital. Suduwa gadan ang rason, nakaplampuso payo. Jesus, matindi ito. Na warang helmet. Yes, oo. Na kaulay niya to kay to si Police Major Christian Brual na nagsabi na nakiuro na siya. Dapat niya mag-helmet ka mo. Tali yung mga nangyayaring araw kaya. And after that, saka nagdesirir na talaga so police na mandakop na. Yan.
Ang Consuelo, ni naso mga nag-share ka ito. May nag-share na baga kayo. Tapig itaw man na impormasyon. Iyo. Sa mga paramotor ngayon dyan, digdi sa Banuantang TV, pag magpasiring ka mo sa sentro, mag-helmet ka mo, tadada kupong ka mo. Kaya, kung dahil man sa ka mong helmet, sa barangay sana ka mo magparamotor. Ay, nahiling. Iningkari sa pakan mga satanas na. Mga nag-share. Loko-lokong. Kaya gusto sabi yun, ay, pag nagpasintro ka ngayon, dakop ka. Pag sa barangay, pasa na. Kabuat talaga. Kabuat talaga ang Pinoy. Pero at least naumaw mo yan so TVPNP. Correct. Dahil arog kaning sistema ninda. Sana pangarugan man ini kan ibang Banuan padigdi sa First District. Iyo. Especialmente ang Bakakay, Malilipot. ang Malinaw. Ang Malilipot, stricto pa rin. Correct. Sa Malilipot, traumatic kapag dahil helmet. Kaya nga ni sigyang aragi sa backdoor. So makakayan ko niyan, midbid ka kung naka-helmet ka, tabako kang taga dyan, bako? Roger, hindi ka ngayon nagmotor reading naka-helmet ka, dayo ika. Dayo ka. O kaya ngayon, madayo ka sa ibang lugar. Pero pag di naka-helmet, taga Bakakayan. Yeah. Yan ang report. Jomar Vian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar! Sana'y nakuha mo at nang malinawan mo. Maraming nalulungkot sa buhay, marami na rin nagpapakamatay. Bakit ba natin sasayangin kahit ba ika'y maging upos na lang? Upos na lang. May mensahe ang bawat salita ng tao. Salamat po kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay dahil maghali. Tulos na masunod ang Samuya Apong News Director, si Andy Mar. Salamat and mahal na Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. It's back to school season. Get up to 50%